Everything mi have, yuh know mi work hard for it. So why dirty nigga a bad mind mi for it? Every day dem see mi out a road and mi a floss. Buy mi own a liquor, so mi have mi own a glass. All dem yeah, mi clothes dem so sharp. So who nuh like mi style, tell a bwoy fi jack off now. Dem a watch everything weh mi a wear and nuh see di hard work weh mi do fi mi career now. Dem a wonder how mi things dem so dear. Dem waan kill yuh fi di car weh yuh a steer. Mi heart nuh dirty, mi heart clean, clean like di water from di stream. People, mek wi call a spade a spade. Mi come fi call a spade a spade. Wid dis so-called love affair weh a gwaan over TikTok wid Jaden and Fabi. And yuh see fi all a unu woman weh a go disagree wid weh mi a seh, unu is just di same thing as Fabi. That's why unu a go disagree. People, Fabi is a opportunist. Fabi a run down fame. It's all about di money fi Fabi. It's not about loving Jaden. It's not about wanting to be with Jaden. If yuh notice how dis whole thing start, yuh know, Fabi used to deh pon live a open up and a open up like she a, yuh know when rum joint a open up a morning time, yeah, fi ketch di early morning rum head dem, yeah. A so Fabi used to deh pon live a open up and a gwaan. Until probably she see seh dat nah work enough or as fast as how she want it, because it was all about wanting to be a TikTok star, a ranker. So she move on to Donia. Yuh understand? Because she know seh Donia have a likkle clout and Donia a ranker. Whatever happen between she and Donia happen and it end up dat thing separated and she left behind. Probably Donia realize quick and faster as a more experienced man than Jaden. Boom, Jaden go so boom and inna fi him likkle passa passa now wid fi him woman. Boom, him need some love and affection and need some attention because, as we know, him talk about not going and seeing anybody around him as family and love and all dem something deh. And how much that's why him tek Slime as a bredda. Because Slime was a man weh deh deh fi him as a youth weh him meet pon TikTok. See? So him need a likkle love and affection deh. So when Fabi was so loose, and I remember when Fabi wanted to collect some money from her account and stuff, and she did a ask TJ how she can go about it, and TJ a tell her seh, bwoy, him nuh waan recommend her to nobody and whatsoever, and ray, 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 and one bag a something, because him nuh waan when nothing go happen and no money this, yes, a him this and set up that. So somebody come in and comment and seh, "Ask Jaden, man." And it was leave up to she to ask Jaden and whatsoever. So she end up call Jaden. I think Jaden end up come pon di live and dem a talk about it. And I think a from deh so it all started. Just inna di time now when Jaden a reach pon top inna dis TikTok yah now, yuh know, yeah, and stuff like that. So right away now she grasp di opportunity. Yuh understand? Weh she did a try fi get from Donia. And it end up that through di lack of love and experience in a relationship, and they are two young somebody. It's just that what happen now, Jaden genuinely love Fabi. We nuh need fi ask that, but Fabi don't love Jaden. Fabi love Jaden fi di opportunity weh Jaden can give to her and weh she see she waan reach. And this is why fighting for number one on TikTok a few weeks ago becomes an issue. And if unu understand weh Jaden did a seh, him couldn't just allow her up and down contest for di number one position, because he has no control of she going to number one, yuh know. She haffi work fi it. Right? And if him just lay back so and realize seh she nah go end up get it, it might just too late fi him challenge fi it, because di person who is ahead of her is already gone far ahead of her, so him now can. So he would have to also rank. And then when it come down to di last part and nitty-gritty, then him mek di decision wid di work weh she a put out, if him can just lay back and nuh come live and stuff and guide her home. She never accept that. She just see like seh him have di power fi allow her fi get number one. A nuh so it go. Yuh haffi work fi weh yuh want, gyal. So people, wid all a weh unu see a gwaan and every minute she disrespect him. Yes, him might do him likkle things at time and ray, ray, ray. But she's always more di disrespectful one. And she always easy fi go up in her feelings. Memba she meet di man being who he is to reach where he is, yuh know. And yet still when di man deh pon live a do him likkle ting, and what, once it come on to a woman, she have a problem wid whatever him seh, and she gone up inna her feelings and she start di disrespect. People, Fabi is a opportunist. Fabi just using Jayden fi reach which part she reach. Just use Jayden fi reach which part she reach, and now she feel like she reach. That is it. Yuh notice she start disrespect everybody, even di gifters she a disrespect. Even people weh woulda look out fi her best interest, she a disrespect because she feel like she reach. But mek mi tell yuh something. God have a way of making things happen. Yuh nuh reach yet. Don't throw away yuh rod before yuh cross di water, Fabi. Yuh must grateful to weh people do fi yuh. Don't be ungrateful, because without Jayden, yuh wouldn't deh which part yuh deh right now. Yuh understand? So, people, she nuh genuinely love Jayden. Jayden want her and like her, love her whichever way, because him a seek love. But she nuh want Jayden. Fabi waan go live di life weh she used to. Now Fabi feel like she have a few coins. Fabi waan go sport some gyal because a dat she used to. Memba mi tell unu. People, mek wi call a spade a spade. Mi come fi call a spade a spade. Wid dis so-called love affair weh a gwaan over TikTok wid Jayden and Fabi. And yuh see, fi all a unu woman weh a go disagree wid weh mi a seh, unu is just di same ting as Fabi. That's why unu a go disagree. People, Fabi is a opportunist. Fabi a run down fame. It's all about di money fi Fabi. It's not about loving Jayden. It's not about wanting to be with Jayden. If yuh notice how dis whole ting start, yuh know. Fabi used to deh pon live a open up and a open up like she a, yuh know when rum joint a open up a morning time, yeah, fi ketch di early morning rum head dem, yeah. A so Fabi used to deh pon live a open up and a gwaan. Until probably she see seh dat nah work enough or as fast as how she want it, because it was all about wanting to be a TikTok star, a ranker. So she move on to Donia. Yuh understand? Because she know seh Donia have a likkle clout and Donia a ranker. Whatever happen between she and Donia happen, and it end up dat ting separated and she left behind. Probably Donia realize quick and faster as a more experienced man than Jayden. Boom, Jayden go so boom and inna fi him likkle passa passa now wid fi him woman. Boom, him need some love and affection and need some attention, because as we know, him talk about not going and seeing anybody around him as family and love and all dem something deh. And how much, that's why him tek Slime as a bredda. Because Slime was a man weh deh deh fi him as a youth weh him meet pon TikTok. See? So him need a likkle love and affection deh. So when Fabi was so loose, and I remember when Fabi wanted to collect some money from her account and stuff, and she did a ask TJ how she can go about it, and TJ a tell her seh, bwoy, him nuh waan recommend her to nobody and whatsoever, and ray, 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 and one bag a something weh, cah him nuh waan when nothing go happen and no money this, yes, a him this and set up that. So somebody come inna comment and seh, "Ask Jayden, man." And it was leave up to she to ask Jayden and whatsoever. So she end up call Jayden. I think Jayden end up come pon di live and dem a talk about it. And I think a from deh so it all started. Just inna di time now when Jayden a reach pon top inna dis TikTok yah now, yuh know, yeah, and stuff like that. So right away now she grasp di opportunity. Yuh understand? Weh she did a try fi get from Donia. And it end up that through di lack of love and experience in a relationship, and they are too young somebody. It's just that what happen now, Jayden genuinely love Fabi. We nuh need fi ask that, but Fabi don't love Jayden. Fabi love Jayden fi di opportunity weh Jayden can give to her and weh she see she waan reach. And this is why fighting for number one on TikTok a few weeks ago becomes an issue. And if unu understand weh Jayden did a seh, him couldn't just allow her up and down contest for di number one position, because he has no control of she going to number one, yuh know. She haffi work fi it. Right? And if him just lay back so and realize seh she nah go end up get it, it might just too late fi him challenge fi it, because di person who is ahead of her is already gone far ahead of her, so him now can. So he would have to also rank. And then when it come down to di last part and nitty gritty, then him mek di decision wid di work weh she a put out, if him can just lay back and nuh come live and stuff and guide her home. She never accept dat. She just see like seh him have di power seh allow her fi get number one. A nuh so it go, yuh haffi work fi weh yuh want, gyal. So people, wid all a weh unu see a gwaan and every minute she disrespect him. Yes, him might do him likkle things at time and ray, ray, ray. But she's always more di disrespectful one. And she always easy fi go up inna her feelings. Memba she meet di man being who he is to reach where he is, yuh know. And yet still when di man deh pon live a do him likkle thing and what, once it come on to a woman, she have a problem wid whatever him seh, and she gone up inna her feelings and she start di disrespect. People, Fabi is a opportunist. Fabi just using Jayden fi reach which part she reach. Just use Jayden fi reach which part she reach, and now she feel like she reach. Dat is it. Yuh notice she start disrespect everybody, even di gifters she a disrespect. Even people weh woulda look out fi her best interest, she a disrespect because she feel like she reach. But mek mi tell yuh something. God have a way of making things happen. Yuh nuh reach yet. Don't throw away yuh rod before yuh cross di water, Fabi. Yuh must grateful to weh people do fi yuh. Don't be ungrateful, because without Jayden, yuh wouldn't deh which part yuh deh right now. Yuh understand? So, people, she nuh genuinely love Jayden. Jayden want her and like her, love her whichever way, because him a seek love. But she nuh want Jayden. Fabi waan go live di life weh she used to. Now Fabi feel like she have a few coins. Fabi waan go sport some gyal because a dat she used to. Memba mi tell unu. Hey, life funny, yuh know, people. Society always a fight ghetto youth. Society always a fight di youths dem from di garrison. And it's always di ghetto youths and di youths dem from di garrison. 'Cause some a unu might nuh know weh name garrison, some nuh know weh name ghetto. Always come up big fi unu. Yuh see, Tourist Board, Jamaica Tourist Board and di tourism minister, yuh need fi come out and put some respect and, yuh know, show some gratitude towards Vybz Kartel and extend it to di Down Sound record. Yuh know di reason why? Look pon it, society fight dis youth. Allegedly, so dem seh a society. Because society seh him did a lead dem pickney di wrong way, whichever way. So, yuh know. But when all have said and done, look now, after 13 years incarcerated, and go through whatever him go through and appeal and drop a road. Unu look who a benefit now. Society people. Unu notice? All a di hotel dem inna Kingston nuh have no bed space, nuh have no room space. All rent-a-car company. Memba, all a dese place a some millionaire people own dem, yuh know. Pegasus, Win, yuh name di whole a dem, di car company dem, Avis, yuh name di whole a dem. And a nuh likkle youth from inna di garrison or ghetto youth own dem. So di same millionaire and society people dem a achieve. But it tek a garrison youth, a ghetto youth. Never inna history, 15, up to when mi a do dat video yah, mi seh a 20 private jet fly inna di country. How much chartered flight come inna di country? Yuh see how much money dis one garrison ghetto youth carry inna di country? Is only hope di Tourist Board nuh tek props fi dis, yuh know. And mek it look as if, oh, yuh know, yeah, come out and give praises to who fi get di praises to. Unu don't tek dis and own dis. Yuh understand? Unu cyaan own da one yah. Never inna history it happen. And right now, it woulda tek a Bob Marley fi rise up from weh him deh, fi do dis weh Kartel do. Buju Banton come and do close to it. But trust mi, and remember, this is not a chicken feeding show. Di price of dis show is very hectic. Look pon it. Yuh know what, people waan come a Jamaica and cyaan come. Yuh know di reason why? Travel agent raise dem ticket prices. People dem a bawl. Most a dese people is not people who want to come to di show, But people would probably regular visit it Jamaica and a Christmas time. Dem bawl because ticket price too high. Who cause dat? Just look at it, kerchief raise. Yuh understand weh mi a seh? A di Garrison youth do dat. People, it's 12 o'clock. Happy New Year's to di whole a unu. Salute to a Garrison. Yuh know, and di youth dem weh a live righteous. Salute. New year, new plan. Achieve unu goal. Stay out a wrongdoings. Peace out. Happy New Year. Hey, life funny, yuh know, people. Society always a fight ghetto youth. Society always a fight di youths dem from di Garrison. And it's always di ghetto youths and di youths dem from di Garrison. 'Cause some a unu might nuh know weh name Garrison, some nuh know weh name ghetto. Always come up big fi unu. Yuh see, Tourist Board, Jamaica Tourist Board and di Tourism Minister, yuh need fi come out and put some respect and, yuh know, show some gratitude towards Vybz Kartel and extend it to di Down Sound record. Yuh know di reason why? Look pon it, society fight dis youth. Allegedly, so dem seh a society. Because society seh him did a lead dem pickney di wrong way, whichever ways. So, yuh know? But when all have said and done, look now, after 13 years incarcerated, and go through whatever him go through and appeal and drop a road. Unu look who a benefit now. Society people. Unu notice? All a di hotel dem inna Kingston nuh have no bed space, nuh have no room space. All rent-a-car company. Memba, all a dese place a some millionaire people own dem, yuh know. Pegasus, Win, yuh name di whole a dem, di car company dem, Avis, yuh name di whole a dem. And nuh likkle youth from inna di Garrison or ghetto youth own dem. So di same millionaire and society people dem a achieve. But it tek a Garrison youth, a ghetto youth. Never inna history, 15, up to when mi a do dat video, mi seh a 20 private jet fly inna di country. How much chartered flight come inna di country? Yuh see how much money dis one Garrison ghetto youth carry inna di country? Is only hope di Tourist Board nuh tek props fi dis, yuh know. And mek it look as if, oh, yuh know, yeah, come out and give praises to who fi get di praises to. Unu don't tek dis and own dis. Yuh understand? Unu cyaan own da one yah. Never inna history it happen. And right now, it woulda tek a Bob Marley fi rise up from weh him deh, fi do dis weh Kartel do. Buju Banton come and do close to it. But trust mi, and rememba, dis is not a chicken feeding show. Di price a dis show is very hectic. Look pon it. Yuh know what, people waan come a Jamaica and cyaan come. Yuh know di reason why? Travel agent raise dem ticket prices. People dem a bawl. Most a dese people is not people who want to come to di show, but people would probably regular visit it Jamaica and a Christmas time. Dem bawl because ticket price too high. Who cause dat? Just look at it, kerchief raise. Yuh understand weh mi a seh? A di Garrison youth do dat. People, it's 12 o'clock. Happy New Year's to di whole a unu. Salute to a Garrison. Yuh know, and di youth dem weh a live righteous. Salute. New year, new plan. Achieve unu goal. Stay out a wrongdoings. Peace out. Happy New Year. Welcome back, my people. Yeah, man. We deh wid another video. Unu done know yesterday was Kartel Freedom Street party. First appearance in 13 years. Right? And fi di most part, everything go smooth, everything go good. Yuh done know, there's nothing yuh a go do where yuh might nuh have a likkle hitches and glitches. Because when yuh think everything is good, there's a likkle hitches and glitches weh yuh might even see, but yuh never tek it fi nothing. Until, yuh know, di process has tested. Alright. There's a thing gwaan with Popcaan, Chronic Law, where Skatta Burrell was the center of the whole thing. Right? Where we hear Kartel deh pon stage a tell the peace officer dem seh fi let in Popcaan and Chronic Law. One a the time him even come and seh, "Let in mi father, Bounty Killer," whatsoever, whatsoever. Alright. That signal seh there was a problem outside of the gate. Right? Alright. After everything clear, the artist dem come in. There was something might a gwaan weh we outside nuh know about. But when Popcaan and Chronic Law take to the stage, you know, there was a little thing that gwaan where you know seh something gwaan. Where Popcaan tell Skatta seh, "Go SYM." You understand? And Chronic Law do it in a more decent way where him seh, "Oh, we nah respect no white bwoy and no Rasta bwoy, you know. We a Ray Ray people. Hey bwoy, if a never Kartel, Ray Ray." Yeah, alright. Mi see a lot of platform people, like bloggers, take to social media, whole heap a people inna dem comment and seh thing. One famous one weh is a man weh mi respect also, Rappa Crappa. 'Cause, yeah, the man deh mi used to watch. I used to, mi watch, but you done know now that he becomes a man with a platform also. You haffi busy and do your thing too. So you might not have much time to watch a next man. Alright. So with all that outburst, everybody know seh something really gwaan. What kind of feelings a carry, we nuh know. People dem always seh Skatta is a man, is not a man who really talk a lot, but him carry belly, like, for 9 months and more. So him will carry feelings to people, hoping that the time a go come round where him a go catch you inna fi him corner, where him can violate you and disrespect you and all that stuff. Well, mi nah go deh, so mi nuh know nothing about that. But basically, there is some feud, we nuh idiot, a gwaan deh so, where Skatta and dem artists is concerned. Because Skatta know seh these artists done affiliated to the whole show and whatsoever. And if you a go lock gate pon dem with a entourage or whatsoever, we know how the system stop inna Jamaica when it come on to artists and entourage. You understand? So all dem things deh supposed to iron out out a road. Watch ya, mi a give you 20 pass. Anything over that you response it, mi a give you 10 pass. So if a entourage was the problem, that should have solved because we have been through this over and over. You understand? Alright. So it go back to when mi seh nuff time inna nuff video weh mi do. Every man have different feelings. Every man react to different things. You can seh something to mi simple, and you feel like it's simple, but it hurt me. But at the same time, tomorrow morning mi come back and seh something even less than what you did seh to mi weh hurt me. It hurt you, but you never consider seh what you do to mi hurt me. Most of the people dem a go seh, disrespect and thing, Poppy really unruly and what him and Chronic Law do a disrespect and weh, weh, weh. Come on. A blood run through the whole a we. You nuh feel like seh the 3 hour weh dem have the man dem out a the gate as recognized top artist, the man a artist nobody nuh know. Even Bounty Killer himself. You understand what mi a seh? These are recognized artists and you have a whole gate pon dem for 3 hours. And then when linkage a mek and all dem something deh, things still can't clear. We know that seh Popcaan is the, you know, call it now, this is the more in, what mi put it? Popcaan is the biggest artist out of the Gaza. So put it this way, a one a Kartel biggest pickney that out of the Gaza to the level where him reach and where him deh internationally and locally. Plus, mi see the man deh all a rehearsal, so dem things a shouldn't reach. But when unu a go come out inna comment and unu platform holder a go mek it look like seh the man disrespect pon stage, unu tell the man bout him mother. The same way how the man deh feel how the man tell him bout him mother, the same feelings or even worse the man coulda have when you have him out a the gate for 3 hours, a top artist. And as the man dem seh, if it never fi Kartel, dem gone a dem yard. As a matter of fact, basically, when the man seh, dem woulda even deh deh so, a involved with whosoever a keep the show. A just the Kartel. So unu haffi understand people feelings, man. Unu can't just look pon it to the man come pon stage and seh, "Ugh." SYM a regular word everybody use a Jamaica. So mi did even think seh that even worse than you holding me out a gate as a top artist fi 3 hour before yuh let mi in. Like yuh a sabotage mi and yuh a try fi prove a point. Dat even worse than a mi a tell yuh go SYM yuh mother. Because dat a something weh use every day inna Jamaica. So unu come a talk bout disrespect and memba all kind a people deh a di show and everybody, deh all kind a people nuh deh a di show when dem hear seh Popcaan and Chronic Law and Bounty Killer out a di gate and cyaan come in and police a hold on pon dem. All kind a people nuh hear dat. Fi hear seh three top artist of di country deh a gate and cyaan come in like Skuminar. Yo, unu fi check people feelings and stop check. Yuh see, when unu is not in favour of certain people and certain things, this is how unu behave. But unu fi check people feelings, man. Di same feelings weh di man dem have out a di gate fi stand up fi 3 hours, top artist. Wah happen if a man come pon stage and just express himself wid di regular word dat everybody use inna Jamaica? At some point, somebody tell somebody bout dem mother. Unu mek a big thing out a it like di youth dem do nothing weh is, yuh know, dem should even do. Two wrong nuh mek a right, yuh know, mi nah seh dat, yuh know. But a how unu a mek it look like seh weh Popcaan and Chronic Law do is di worst thing. Mi feel like holding di artist dem out a di gate is worse than weh dem seh pon di stage. My opinion. Minister of Security, Police Commissioner, it a get out a hand now. It move from even civilian to yuh own colleagues dem out deh a harass and a beat dem one another, whether off duty or on duty. TikTok, unu listen this. And unu listen keenly. These policemen were asked, were signalled to stop somewhere in Portmore. But they did not recognize the vehicle 'cause it never have a flashing light. So dem speed off. It seems like a chase ensue and dem end up inna Duhaney Park area when dem finally recognize that the vehicle was a service vehicle. 'Cause yuh know seh probably more lighting and stuff. 'Cause it never have no siren or nothing. Police pull up pon di right hand side and stuff, ray, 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 start harass dem. Dem identify demself as police. And yuh know what next. Unu nuh need mi fi tell unu. Unu listen, police start beat police. And this is weh dem out deh a do. The behavior of these policemen out there need to sort out. See it deh? Against dem own. A wah day recently mi see one a circulate pon TikTok weh di man, a police off duty inna a van. Police pull him over and try fi a manhandle him, and dem a ask wah this so, all a this, and true him a angle him back as a man. Him feel like him inna him uniform, so him shouldn't be angled, but him fi can angle di man, although di man identify himself as a police. Him go behind di back a di van, tek off him hat, gi man it fi hold, flash out him iron button and start beat di man. Unu listen this. Big man, mi nuh fight none a unu, yuh know, dog. As a police and police, yuh know. Off duty and on duty. Police a bawl fi murder against other police. So judge when dem buck mi and unu a civilian. So, hold on. How far time mi touch unu? Look at mi jacket. Look at mi jacket here. Look how time mi touch unu. Mek my jacket look so. Up to now, mi nuh put up mi hand to none a unu, bredda. I'm saying a police, mi identify myself as a police. All of a sudden, mi see ID. And then dem tell mi why mi drive. Simple. How yuh a go know from a police if yuh nuh ask him ID? Doctor run come down with the gun pipe and mi say, "Oh, police." Mi step out as a police. The man start fling on the The man identify himself as police. Yuh a go ask, oh, police nuh behave. So how yuh a go know from a police? Handcuffed me on my right hand and instructed me to come out of the vehicle. Two way yuh can know from a police. I was there. Soon tell unu. Telling him that I am a police officer. However, he did not want to hear that. So I was there wondering now if this is actually a police officer or a hoodlum in police clothes. Now, anybody woulda think that. Yuh pull over di man and di man identify himself as a police. Allow di man to show him ID. And if him don't have him ID, because mi know nuff police friend dem nuh walk wid dem ID, worse if dem haffi tek public transportation. Because dem nuh want bwoy go search dem find ID and dem don't even have a fire stick fi defend demself. So dem nuh walk wid dem ID. Yuh can tek di man number. There's a number, him badge number weh yuh can tek and yuh call control. or yuh tek him to di nearest police station to verify him. It never haffi come inna di form a how unu do it. But this is just di same way unu deal wid di general public, mi and a next man as a civilian. Dat it spill over dat unu a deal wid unuself di same way. Commissioner a Police, a talk about this di other day. Ministry of Security, unu need fi put a grip pon this. It a get too prominent now. Police a beat police, whether off duty or on duty. And it's di same thing dem do against civilian. Dem nuh gi yuh no time. Dem behavior is not right. Like dem carry dem problem come a road. Deal wid it before it get worse. Yuh hear seh police a honour life police. Alright.